Oma reisi teises osas oleme välja jõudnud Leetu, täpsemalt Kaliningradi külje all asuvasse kämpingusse Pušelė. Asub see kämping Matk Vištyčio järve kaldal, kus on ka väga kaunis matkata. Kämpingu omanikel on põnevad plaanid ka tulevikuks, mida siiski veidi varjutavad Kaliningradi ja Suwałki koridori lähedus. Kõigist neist teemadest nendega ka räägime ja saate sellest osa teiegi. Kui soovid teada, kuidas meil läks Leedus ja kuidas kulgeb meie tee edasi Itaalia paradiisisaarele, siis telli kohe meie kanal ja vaata mõnusalt videot edasi. Kes meid veel ei tea, siis oleme pere, kes reisib igal aastaajal väikese haagissuvilaga Arvi. 100 kui bussnuge, aga meie oleme metsas või kui mitte metsas, siis püüame teile ikkagi vähemalt midagi põnevat näidata. Teekond Leedu kämpingusse kulges lugedes Kivirähu lasteraamatut Oskari asjad. Äkki video lõpupoole lasen teile ka klipi sellest. Sõime ka suurimad kebabid, mida kunagi näinud olime ja möödusime päris põnevatest, kuidas siis nüüd öeldagi, kaasteelistest. Kui aga Pušelė kämpingu väravasse jõudsime, siis sai kohe selgeks, et põnevust jätkub ka siin. Nimelt, kohtasime juba väravas vanametallis kujusid, millised polnud näinud kunagi varem. Ja tõesti, neid oli seal lausa 100. Neist kujudest räägime veel ka edaspidi, kuid näitan nüüd, kui hea koht meil õnnestus Arvile kämpingus saada. Enamikel haagistel on võimalik parkida merevaatega platsile, kuid tavaline automatkaja saab ööbida ka majakestes, mida on territooriumil hulgim. Õhtused vaated järvel olid hunnitud ja puhkuse nautimine jätkus täiel rinnal. Eestist annab Pušelė kämpingusse sõita ka ühe otsaga, sest mis see 500 kilomeetrit siis ära ei ole. Ilmselt jõuaks kohale siiski õhtu eel, kuid kämpingus on ka mõnus söögikoht ja esimesel õhtul kokkuma pole vaja hakata. Peremehel meeldib jahil käia ja söögisaal on ehitud tema enda lastud topistega ning sama koha terrassil püüdsime kinni ka peretütre Milda, kellelt küsisime ka mõned küsimused. Hello again, our nice viewers of ARVITHEREYET channel. This time we are in Lithuania and the name of the campsite is Pušelė. It's near the lake. How's the name of the lake? Vištytis. Vištytis lake, and in the first glance, if you come to the campsite, it might look as an ordinary campsite. It's if you don't count that it's situated in Lithuania, it's near Poland and also really near to Russia, Kaliningrad. But otherwise you might think it's an ordinary campsite. But if you come in and take a closer look, it is not. There is a huge amount of scrap metal statues, and the owner's daughter, Milda, will now tell you about the statues. Yes, so hello everyone. We have a big museum of iron statues, and it all started about 15 years ago. Like my father has started to buy everything because he really loved these statues. First of all, we started everything from the wooden ones that wasn't so fit during the years, and now we are making everything with metal ones.
So everything started from the small amount, and it went bigger and bigger every year. And after 3 or 4 years, thought about the idea to invent the museum here, because we had already so many statues, and every year we buy more. So everything started from the small ones, and now every year we buy 2 or 3 really big ones that weight maybe 600 to 1,000 kilograms. And yeah, they are everywhere in our campsite, based in 3-4 main places, and in the night they are light up, so there's a good opportunity to stay at night at museum. I want to add that it is possible to come here and look at the statues if you're not staying for the night, but I would also suggest you to stay for the night, because in the evening when it's dark, it really lights up and it looks magical. Exactly. Nii, ja nüüd laske lahti. Vaid 3 minuti kaugusel kämpingust pidi olema ka matkarada, mille pikkus on lastele sobiv ja ka vaated järvele ja Männi metsale pidid olema täitsa toredad. Päris tihti küsitakse meie käest, et kui teil on siuke mõnus pisike matkahaagis Arvi, et miks siis on nii, et välismaal käies te ööbite tavaliselt kämpingutes. Ja tegelikult on see vastus üpris lihtne. Põhjus on lihtsalt selles, et Eestis me käime päris tihti off-grid. No kuidagi oma riiki nagu usaldajad võib-olla rohkem või teada, et mis on need ohtlikumad või vähem ohtlikumad kandid. Aga välismaal käies seda ei tea. Ja meie perel meeldib väga matkamas käia. Praegu oleme ka siin Vištyčio järve matkarajal, educational trail, mis ta on siis õpperada. Ja meil on ka, Arvi on kämpas. 5 kilomeetrit rada, aga käib mäest üles alla, et võtab ikkagi hingeldama. Ja nii ongi. Seal puude taga, ma ei tea, kes on näha. Ei ole, valgus on liiga hele. Ühesõnaga seal paistab Venemaa. Kindlasti on paljud kuulnud Leedus asuvast Ristimäest. Käisime perega seal vist 3 suve tagasi ja arvasime, et see on ainuke koht Leedus, kuhu on kombeks riste kokku kuhjata. Tuli välja, et eksisime. Nagu paljudes kohtades maailmas on ka Vištyčio järve kaldal tervendav allikas. Allikal on siin selline legend, et kui sa võtad siit allikast seda vett ja määrid sinna koha peale, mis sul haiget teeb, minul on põlv natukene haige,
siis see koht peaks terveks saama. Aga ainult sel juhul, kui paned siia mäe otsa risti. Tegin risti täiesti looduslikest koostisosadest ja üritan selle siis kinnitada siia mäele teiste ristide vahele. Paneme see risti siia Neitsi Maarja kuju kõrvale. Äkki on siis veel mingi lisakasu. Kui nüüd nähtu tekitab ka sinus soovi endale minikaravan hankida, siis mine Respo.eu kodulehele, vali sealt endale sobiv haagis välja ja tellimust kinnitades ära kindlasti unusta kasutada sooduskoodi ARVITHEREYET, sest see kood annab sulle kohe siraka soodustust. What I want to say is our channel is definitely not political, but still since we are so close to Kaliningrad and it is not so easy times in Europe, I just want to ask from the owner of the campsite, the father of Milda, that has it changed something in the campsite? Is the mood different? Are there more or less people? And maybe just get a glance what's going on. And Milda will translate it to the question to her father, and the father will answer in Russian. Сперва самое большое, наверное, сделала COVID, а потом война с Украиной. Тоже начала меньше ехать кемтера из-за границы. Значит, так у нас приезжают из Франции, из Нидерландов, из Германии, ну, вообще из Прибалтики, эстонцы, латыши, финны. Есть немножко поменьше, чем раньше. Так вот. Kuigi Venemaa kallaletung Ukrainale on oma jälje jätnud ka siin, siis meie julgem seda kämpingut väga soojalt soovitada. Perekond Matk Vištyčio, kes ka ise elavad hooajal kämpingu territooriumil oma imearmsas majakases, ootavad kõiki eestlaseid väga. Kellel on soov külastada Poolas järvede ala, siis ka selleks sobib see Leedu kämping väga hästi, sest asub Masuuriast vaid loetud kilomeetrite kaugusel. Kes aga soovib kohapeal olla, siis ka kämpingus on piisavalt tegevusi. Näiteks meie pere valis vesijalgrattaste sõidu, mille osas peremees muidugi keelas kämpingust vasakule sõita, sest siis on oht Venemaale sattuda. Oleme siin Pušelė kämpingus nüüd Leedu ja Kaliningradi piiril ja kui siiamaani on meil läinud katki lapsed, kui nii võib öelda, siis nüüd on esimene kord, kui meil tundus, et ka üks väga oluline seade hakkas tuksi minema. Nimelt, kes on vaadanud meie haagise review'd, need teavad, et meil siin ees kastis lisaks diiselkütte kerole ja gaasibaloonile on ka külmik, mis siis peaks hoidma külmas meie võikumaterjale ja õllesid. Ning siin on siis see jahutuskeha, mis oli täna hommikul täiesti toasoe.
Arvasime, et külmik on tuksi läinud, aga igaks juhuks postitasin siiski autoelamu gruppi küsimuse ja foto. Ning päris ruttu sain kõne peale, kus siis grupiliige Raido küsis, et kas teil on külmik ikkagi ilusti loodis. Ja meie oleme siin sihukese suure kallaku peal, ilmselt mul siis ei õnnestunud see silma järgi loodimine nii hästi. Ja võtsin appi insenerina lapse morsiklaasi ja ajasin külmiku ilusti loodi. Külmik hakkas tööle ja võib ainult öelda, et tänud autoelamu grupile ja grupiliikmele Raidole meie reis saab jätkuda mõnusate külmade õlledega. And the last question I asked from Milda is that what are your plans here? Do you have some big plans to build something, or do you want to tell something that I didn't cover? So our place is oriented in the families, and we are one from fewer camping sites in whole Lithuania that it is not allowed music at all, only in restaurants. So if you are searching for the calm resting holiday, so it is the place where you will find it. It is also important to mention that in all times we had not Christianity but Baltic religion, and in our small forest you could find a place of Baltic religion with wooden sculptures of gods. For our future plans, maybe we'll invest more in our museum. Yes, with what I want to end this nice interview is that actually Milda's father and mother met at this fair campsite. So we can say that you can go camping in the forest alone, but also camping brings people together. Yes. Very nice ending. Yes. Thank you. Järgmises osas võtame suurema ampsu, kulgedes läbi veidi pikema vahemaa ja külastame lausa 3 kämpingut. Esimene asub Kesk-Poolas, teine kohe Tšehhi piiril ja vaatega Sudeetidele ning 3. juba Brno külje all. Külastame Poolas asuvat klassikalist papagoide keskust ja vlogi lõpus jõuame tõelise reisi ja matkasellide maiuspalani, milleks on maa-alune paadiretk ja matk punkva koobastes. Kui sulle see vlogi meeldis ja arvad, et tahad ka järgmise osi näha ning lõpuks koos meiega paradiisisaarele jõuda, siis vajuta kindlasti subscribe nuppu ja räägi sellest ka oma sõpradele. Mingeid verelõike polnud näha, samuti polnud vähematki märki hiljuti maha peetud hirmsast võitlusest. Kus see veri siis on, küsis Oskar. Lihtsalt luiskasid. Ei luisanud, kinnitas kapp ja lisas kurja kuulutava sosinaga. Talvemantel jõi ära. Mis asjad ära jõi? Vere, lakkus kõik loidud kuivaks. Veri maitseb talle koledal kombel, kogu aeg joob seda. Öösel kukutab ennast riidepuu pealt alla ja roomab jahile. Kui tagasi tuleb, siis on nööbid alati verega koos ja taskus on tükk toorest liha.